Уважаемые сябры, вітаю вас з нашим святом, агульній нашої зборки двухгодовой. Это для нас усіх вельми важно. Важно споткаться, побачить знайомые особи, знайомые твари, поговорить по-белоруску. Это вельми важно, особливо в заміжжі. Это чудово разумеется. Я свой доклад, виступ присвячу теме «Этапы незалежності», какие у нас были главные этапы. Поважанные сподарені і сподарі, я ще раз вітаю вас на білоруській території у городі Нью-Йорку. Віншую з 25 жнівнем, з 27 годовиною незалежності Республіки Білорусь і зі 100-годовим юбілеєм об'явлення незалежності Білоруської Народної Республіки. Мої розваги тут будуть об гэтых двух великих датах. Я думаю, не треба мікрофон чувати сюди. Об двух великих датах. 25 жнівня 1991 года, після надзвичай затятого змагання депутатів Білоруського Народного фронту супрот депутатів комуністичної номенклатури, при підтримці тисячі людей на площі Верховний Совет Білорусі надав статус конституційної сили декларації об державному суверенітеті БССР. Гэты акт надзвичайної важності. У виніку його прийняття і об'ящення Білорусь здобула реальну державну незалежність. За короткий час була побудована реальна незалежна держава з усіми атрибутами суверенітету, з урадом, з усіми міністерствами, бюджетом, законодавчої системи, войском, грошима і межами, з державними символами, признана усім світом. Це велика історична подія і велика справа. День 25 жнівня з'являється урочистим національним святом незалежності Республіки Білорусь. Це уже славна наша історія, якую ми святкуємо. Політичний і правний початок державної незалежності Білорусі відлічується від 25 сакавіка 1918 року. Менавіта тоді білоруська національна ідея реалізувалася у об'ященні незалежної Білоруської Народної Республіки. Сьогодні ми святкуємо 100 годов гэтай знакамітай даты історії. Політично і процесуально, легіслаційно, Білоруська Народна Республіка була об'явлена як класична незалежна держава з проєкцією усіх атрибутів державного суверенітету. Але не все удалося одразу ажыццявіць з причини вонкавых політичних обставин. БНР была створена и объявила про державную незалежность во умовах Першей Сусветной войны и немецкой оккупации. Притым немцы, поводля вымогу Берестейского миру, не повинны были допускать никаких державных сепаратных национальных утворений на оккупованных территориях. Отповедно и попередние оккупанты, россейцы, претендовали на белорусскую землю, плюс агрессивная Польша, якая отражалася при підтримці Антанти. У гэтых складаных окупаційних обставинах белорусские адраженцы змогли организовать державные структуры и объявить незалежность країни. Немцы не уживали жорстких репрессий супраць БНР, але заблокували магчимости державного развития. Было заборонено створать войска, финансовую систему, банки, Министерство промысловості и гандлю, мець свої гроші, бюджет і так далі. Окупанти не заборонили тільки школьництво і культуру. І тут керівництво БНР поспіло зробити шмат доброго. Окупаційна німецька політика і блокування державного розвитку БНР є важливий історичний чинник, який обов'язково треба улічувати при оцінці незалежного існування білоруської держави. Окупаційні умови і заборони
затормозили натуральные процессы развития державности и улады, деформовали ее функции и структурные связи. Створилося оккупационное статус-кво, которое было адлюстрованием деформации, але не натуральных процессов развития держав. Гэтакая з'ява типовая для оккупационной политики. Яна істотная для оценки и характеристики антигісторичного подходу и антибелорусской пропаганды. Антигісторичный подход при оценке БНР за основу з'яви бере оккупационное статус-кво и на подставе этой деформации імкнеться доказать неспевость, недосконалость БНР, неразвитость национальной идеи. Але в этом смысле тут как раз все было в порядке, бо мелося разумение и готовость до правильного будовництва державы. Тем часом пришлось робить то, что было махчимым, и навык не махчимым. И это была у тих умовах великая справа. Увогуле, подмена реальности оккупационным статус-кво, якое специально створается, это основная методология оккупационной пропаганды и антигисторичного подходу у имперской заидеологизованной науки. Такая картина вельми характерная была для советской идеологии и истории. Коли за основу брався гвалтом деформованный свет, перекуленный с ног на голову, якому приписывались имманентные якости такого збоченого культурного развития и причинно-обумовленного існования. Подход с глядища оккупационного статус-кво вельми характерный вогуле для российской пропаганды во все часы, особливо теперь у пропагандистских атаках на Республику Беларусь и ее народ. Вымики гвалту над нацией и народом представляют як натуральную з'яву и таким чином поклепничают на всю нацию. Не глядишь на то, что БНР не имела махчимости в тих умовах реализоваться як полновартостная держава, створение объявления ее независимости имело велизарное значение в истории Беларуси. Этот акт был глубоко идеево и политично подрихтован. Он стал чинником развития нации и пунктом отлику ее новой державной истории. Без 25 соковика 18 года не было бы и 25 жнивня 91 и полновартостной державы Республики Беларусь. Объявление незалежности БНР засвечило национальную идеологию новой краины. Эта идеология называется «Адраджэння» и обозначает побудову новой державы Беларуси на грунте культуры и истории нашей исторической державы, Великого князства Литовского. Акт 25 соковика обозначал территорию и межи Беларуси, усталявал и сакрализовал державный исторический герб погоня и бел червоно-белый стяг, замацавал найважнейший чинник нации – державность беларускай мовы. Гістарично істотним з'являється тое, що утворення БНР і об'явлення незалежності БНР ствердило існування нової білоруської нації, обозначило політичну перспективу білоруського народу. Фактом стало тое, що на основі Великого князства Литовського одродилася наша білоруська супольність. Фактично тут відбулося одродження Литви и ее народа под новой назвой «Беларусь» и у новой сведомости. Новая назва укоренилась мощно и глубоко, бо замацавана кривей. За Беларусь были пролитые реки крыви, заплачены геноцидом миллионами народных жителей. Вороги Беларуси хотят демагогично забыть з'яву, перекрутить историю и расколоть громадство. Але гэта безнадзейна, бо варожа. У вольнай Беларусі, збаўленай ад антыбеларускага рэжыму, не сумняваюся, адбудзецца сінтэз працэсу і пашырэння назвы краіны з улікам яе гісторыі. Аб'яўленне незалежнасці БНР, нягледзячы на ўсе складанасці, прадвызначыла сэнс змагання за Беларусь
у наступних поколіннях. Навіть те, що під впливом БНР була створена БССР, облегчила боротьбу за незалежність і досягнення її у 1991 році. Аналізуючи становище громадства і країни у 1980-х, початку 90-х годов, я схиляюся до думки, що на той час узнік такий унікальний і короткобіжний збіг обставин, який межує з цудом. І вельми важливо було правильно його скористати. Кризис у СССР мав перспективу переменів, бо узнікла боротьба за владу і керівництво КПСС. Створилися два центри сили, на чолі яких виступили дві особи – Горбачов і Єльцин. Змагання пішло по нетиповим і небезпечним для Совєтів сценарим, які неколі хотів скористати Лаврентій Берія, але був розстріляний ортодоксальними суперниками. Ставка була зроблена на суверенізацію Російської Федерації у системі СССР. Це дало перевагу Єльцину, який став старшиною Верховного Совєта формально суверенної РСФСР. У отказ генсек КПСС і президент СССР Горбачов ініціював суверенізацію усіх так званих союзних республік з метою заключення потім нового союзного договору, який обновив би СССР, ствердив його новий статус і забезпечив би вершенство у влади Горбачова. У планах обновлення СССР Горбачов виявив себе як хитрован і типовий імперіаліст. Тим не менш, повеличення влади ліберального Єльцина і чергове вмацювання влади Блитенника Горбачова і навіть мінімальна лібералізація нового СССР, який повинен був називатися Союз суверенних держав, прийшлося не до сподоби КГБ і найбільш реакційним комуністам у верховіні влади. 20 жнівня 91-го року мусило б вирішатися питання об новим союзним договорі, а 19-го розпочався відомою історією КГБістсько-комуністичний путч, який називався ГКЧП. Нам, депутатам фронту, було зрозуміло, що путч потерпить поразу, і вельми хутко, бо комунізм уже не мав перспективи. Настав критичний момент у нашій історії. Треба було дійничати хутко і докладно. ЦК Компартії БССР одразу признав ГКЧП і розіслав указання по організаціям виконувати загади ГКЧП. Депутати опозиції БНФ на раніці 19 жнівня зібралися у Верховному Совєті, нав'язали суміс з Москвою, з командою Єльцина, з організаціями БНФ і з депутатами БНФ у місцевих совєтах, зібрали людей на площу у Мінську, послали своїх представників в некоторі військові частки. 20 жнівня об'явлено створення білоруського згуртування військовців. Почали тиснути на керівництво Верховного Совєта, як воно заявило об непризнанні ГКЧП. Вечором 21-го стало відомо, що путь провалився. На раніці 22-го підписана капітуляція ГКЧП. У гэтый ж день депутати фронту запотребовали от старшини Верховного Совета Дементьєва собрать на черговую сессию Верховного Совета. Дементьєв ухилился. Тогда запотребование было обскликание надзвичайной сессии на 23 жнивня было выставлено первому наместнику старшини Верховного Совета Шушкевичу. Шушкевич выдал распоряджение обскликание сессии на 24 жнивня. 23 жнівня цілу ночь депутати опозиції БНФ працювали над порядком для сесії підрихтовки проєктів законодавчих документів. Перед нами стояла задача заборонити діяльність Компартії і конституційно об'явити незалежність Білорусі. Логічно і арифметично це виглядало немагчимим. Унікальне становище виглядало так. Опозиція БНФ у Комуністичному Верховному Совєті, де було 345 депутатів, налічило 27 депутатів. Плюс з десяток підписантів програми опозиції. Плюс 50-60 хістких особ з Демклюба, амалюся комуністи. Плюс некілька вольних депутатів. Остатня комуністична номенклатура, ветерани НКВД і так далі. Наших мочимих голосів не хапало навіть на одну трацину.
Комуністи, усіх секретарі обкамів, рейкамів підтримали ГКЧП. І тепер сиділи у залі у панічному жаху, боючись відказності. Погрозою для них були Народний фронт і народ. Тим часом заборонити їхню компартію і об'явити незалежність можна було тільки їхніми голосами. Але вони супроти себе голосувати не будуть. За незалежність так само, що підняло б у гору Народний фронт. Верховний Совет був у їхніх руках. Притім, їхня перевага тотальна, а про деякий час у них мог і страх зникнути. Що робити? Так ось, робити треба було те, що треба було робити. Пам'ятаючи головне, що політика – це мистецтво немагчимого. У гэтым раскладзе вельмі важна было для нас не зрабіць ніводнай памылкі, бо мы не мелі галасоў. Была ўжыта тактыка магутнага націску на наменклятуру з мэтай павелічэння іхнага страху. Націск быў жорсткі, але дазаваны і кантраляваны, каб моцна не перапалохаць. Паказывалі ім выхад святло ў канцы тунелю, бо каб яны не разбегліся, бо тады сесія не адбылася. Дзеля гэтага дружына БНФ на плошчы узяла пад кантроль увесь парадак і нават міліцію, каб запабегчы правакатарам. На плошчу вывелі трансляцыю сесіі па гучнагаварыльніках. Тут жа стварылі нацыянальную гвардыю, 1000 мужчын. Далі магчымасць прадстаўніку плошчы выступіць у парламенце. Жорстка заблякавалі і сагналі з трыбуны першого сакратара ЦККП Малафеева, фактычнага злачынцу ВКПЧП. Пры гэтым что коли не спынить деятельность компартии и не выйти из СССР в незалежность, то Москва, где керует уже Ельцин, расправится с ГКЧПистами в Беларуси, а мы да поможем. У опошнем своим выступе я акцентовал увагу на имперском характере Ельцина и будущей России, об необходимости оборонить свое. Уреште отбылся перелом. Сдался Малафеев, Кебедж перейшов на наш бок, і комуністи здалися. Прийняли наші пропанови, припинили діяльність компартії в Білорусі і потім усі разом одноголосно проголосували за незалежність країни, надавши декларації об суверенітеті статус конституційного закону. Одним депутатом, який упарто і до кінця, до апошніх хвилин виступав супроти незалежності Білорусі, называючи гэта жартам і безгуздзіцай. Жартам і безгуздзіцай быў віце-спікер Станіслаў Шушкевіч. Ён шмат перешкаджаў у вядзенні сесіі, падыгрываючы камуністам, але ўрэшце сам заблытаўся, а потым, убачыўшы, што застаўся ў адзіноце, падтрымаў галасаванне і павіншаваў беларускі народ з набыццём незалежнасці. Вечером мы, депутаты фронта, вышли на площу, обымались с людьми, смеялись и плакали от радости. Спевали народные песни. Как сказал наш знакомитый фронтовский депутат Петр Садовский, это был час, когда мы были исторично счастливыми. За два года у наступном змагании с номенклатурой, якая засталася при владе, нам удалось все ж закласти грунт незалежної держави. Створена була законодавча база, національне войско, межі, амбасади, свої гроші і так далі. Біда була, однак, у тим, що не вдалося одразу змінити владу. Нас було не шмат у парламенті, а громадство, хоч і підтримувало переміни, але не вийшло ще з-під совєтського ментального впливу. Де й влада на місці засталася та сама, колгаси, райвыканкамі і так далі. Істотным адмоўным чыннікам стала таксама пазіція Шушкевіча, які заняў пасаду старшыні Верховнага Савета і поўнасцю перайшоў на бок камуністычнай номенклатуры, усяляк перешкаджаў депутатам Народнага фронту. Падзяліўшы ўладу ў Маскве, былыя расійскія камуністы хутка апамяталіся і заняліся сваёй звычайнай справай – агрэсіяй, пераваротамі ў краінах, тэрарызмам і вайной.
У 1992 годзе рыхтуецца агрэсія супраць Чечэніі, вайна ў Молдове, ў Сярэдняй Азіі, на Каўказе, перамены ў Беларусі. У Беларусі падрыхтоўвалася ўнутраная акупацыя краіны. Тое, што цяпер сталі называць гібрыднай вайной. У 1994 годзе Москва, валодаючы каласальнай савецкай рэзідэнтурай у Беларусі, выкарыстала выбары прэзідэнта, і ўнутраная акупацыя паспяхова адбылася пры амаль поўным неразуменні грамадства, што адбываецца і што з ім робіць. 24 гады антыбеларускага рэжыму пакінулі страшную карціну нацыянальнага разбурэння Беларусі. Антыбеларускі рэжым за 24 гады існавання вынішчыў тое, што не здолеў зрабіць савецкі рэжым за 73 гады свайго панавання геноциду. Калгасны выканаўца Москвы і вертыкальны рэжым антыбеларускай улады практычна разбурылі беларускі этнос, знішчылі беларускую вёску, знішчылі беларускую школу, амаль задушылі беларускую мову, рэзка абнізілі адукацыйны культурны ўзровень насельніцтва, выгналі моладзь за межы краіны, распрадалі нацыянальную маёмасць, ліквідавалі нацыянальную інфармацыю, разбурылі грамадзянскую супольнасць. І тым не менш, увесь гэты час Беларусь яшчэ жыве, цепліцца, бароніць ад вынішчэння сваю мінуласць і будучыню. Жыве насуперак усёй палітыцы нацыянальнага вынішчэння. Чаму так адбываецца? Адказ на гэта дае 25 жнівень 1991 года. Дзяржаўная незалежнасць для нацыі ёсць каштоўнасцю вышэйшай за ўладу. Нават калі ўлада антынацыянальная, антынародная, рэпрэсіўная, незалежнасць сама па сабе спрыяе захаванню кансалідацыі людзей, пакідае для іх сваё асяроддзе, магчымасць пераменаў і надзею на будучыню. Нават антынародны рэжым вымушаны трымацца за дзяржаву і за незалежнасць, каб зберагчы сваю ўладу, каб захаваць сябе. Шлях нацыянальнай ідэі яшчэ не завершаны. Ён замкнецца тады, калі ў незалежнай краіне будзе існаваць нацыянальная ўлада, якая зыходзіць з інтарэсаў нацыі, якая ёсць такая ва ўсім свеце. Гаворачы пра нашы вялікія даты, 25 сакавіка і 25 жніўня, і святкуючы іх як святы нашага змагання за волю і незалежнасць, трэба заходзіць з добрага правіла нацыянальнага існавання ў дачыненні свята. Нацыянальныя святы павінны адлюстроўваць важныя даты і падзеі нацыянальнай гісторыі. Нацыянальных святаў павінна быць шмат. Гэта добра для людзей і для грамадства. Святы з'яўляюцца натуральным чыннікам нацыянальна-культурнай асветы ўсёй нацыі, ад вяршыні да самых нізоў. Класічны і найлепшы прыклад сістэмы святкаванняў габрэйскага народа. Ягоная гісторыя ў святах крочыць разам з ім, і не ведаць яе немагчыма. Нацыянальнае свята павінна святкавацца, мець свой рытуал, традыцыі святкавання, гісторыю, з'яўляцца нерабочым днём. У Рэспубліцы Беларусь адразу так і пачыналася. Мы ўжо мелі і два вялікія дні, і два раствы, і дзяты, і радуніцу, і дзень беларускай вайсковай славы. Усё развівалася натуральна. Антыбеларускі рэжым ліквідаваў беларускія святы, сімвалы і даты. Але яны нікуды не зніклі. У прыету ціску шмат хто зразумеў, што чым больш нацыянальных святаў, тым лепш для нацыі. Святы – гэта жывая праекцыя нацыянальнай гісторыі і культуры ў сучаснасці. Як толькі спадзе антыбеларускі рэжым, вернуцца не толькі беларуская сімволіка, школа і канстытуцыя, але і святы, якія ўзвычаюць нашых людзей у гісторыі, вяртаюць ім годнасць і ўпэўненасць у сваіх сілах. Будуць святкавацца ўсе святы незалежнасці, змагання і культуры, усім
вольным белорусским народом. Живе Беларусь!